Na zidjana ukao wahimi harumwa ye miwango yo ndjia harumwa wo mdji unu. Eza mwando rikandza ridjuwe epvanu mdjitayarisha ha namnadje uhusu wo wade wahe coronavirus unu. Assalamu alaikum, mi ndrongo pvanu, mi Fahad Said Mshinda. Humdjini Simawashili, ikao si nde ri rahima ha uwana no wade wa coronavirus. Si nde rilio harumwa inu rambao sensibilisation uyo. Nane désinfectation ya hunu désinfecter ye magari. Sha ha ujimlifu hahonese namna radjipanga ndo ukaya rinikiwe hazi inu, ha règles zindji, ikaya ngariombao, owendji wazikubali, notamment nde upande wahe magari, rifanya ukaya hena gari lipvirao humdjini Sima. Relindjia waho kari hana mafu mayili, le fu la komba nusiha, nano wala mtsamduhea. Heni gari yapvo lindjiao ngarilihimisao, ritsaha ze samaha zahatru, ridésinfecte le gari. O wala waikao wapashia ho garini, riwatsaha wase montsi, riwahose mihono, nge wahe ho garini warohe. Ngaruonao zombo zindji ukao nganyinyizo, rikandza ridjuwe epvanu yinu funvu lahanyu, hau nganya wandru ukao ngo dingoni no msaidiani. Hama nde heli ikao siku wa djana, pvwadjiri réception ya kahunu ya zana, hama nde ze gilets ratia, nana ngamwona ugurdu tsainu, tsaida, ila ya udésinfecter magari. Nana zindru zindji ikao karina ushinda rikeni wakati ya uzi détailler pvanu, hauka risa rizonesa harumwa ze mbawa za matangazo, sha ndo upvira mbapvi ukaya izo nde zindru ikao yo diaspora ya hunu, nasi ngarishukuriao, hapvo wa sana waripveshe mba zana izo ili ridje riwane no wade unu. Donc, harumwa ze règles ikao rizitia, hauka ka ndo upande wa udjitayarisha, pvo ronesa upande wahe magari, sha ngapvo upande wa hunu mdjini, ukaola mkazi msima ye makati yekao, ngwendo na uroha hunu mdjini, hahwenda msafara, ngarimuamrishao, hende haono mndru, ikao hadhwaminishiwa, zinu zibazo, ikao ndo rambao cache-nez, ili yarenge, hautia yarohe. Donc, iyo nde namna ikao ngaridjitayarishao, hauka karitsina ze cache-nez za ushinda rinike, he namna idjana msima, sha ngarinikao, heni ikao nguroho msafara. Donc, iyo nde namna ikao ripanga, na tsena, aha, ha mwiso, raha redjanika ndzima uhusu walio harumwa ye hazi ya ukasi nde ri wapvirilia rione eka kapvatsi tabu itsoka uyontsi. Ngamdjo sali neshelezo uka ngariombao ye mazoferi wahatru, washinde waelewe uka ngasi pvanu, ha udjihifadhwi, ridiri wahifadhwi, hauka pvanu idjo mkinishihe ke wade si nde rilo ngasi nuwo, Mngu naripvwene shari, sha ridje riwanike, ha? Yapvo eka riwahifadhwi, hau eka rifanya zinu, zinu ngarifanyao hasibabu ndawo nasi, sha tsi hasibabu ndo mdji wa Sima wala lintsi pvwawa. Yapvo ngeyo ngariparao ye mazofera, wakera dhi warelewe nani wakazi waho mdji wa Sima, nani wakazi wahe Ngazidja ne Komori kamili ikaya ngwadjao harumwa le bavu lahatru. Yapvo nge, Ewa tsishiya huvumbuwa ukana nyinyi ndanyi mwapviriliao, apvo ngapvo wandru walo sur place, apvo rikandza ruzise mdzima harumwawo, heli yeze hazi zendao uhusu ze hazi zinu. Assalamu alaikum. Ewa. Pvanu mi hamba Muzawar Abdillah. Sisi ri-organiser ze programu zinu rihimi pvanu, ha ustehi, ha ustope coronavirus. Ngwadjelia, ngarifanyao ze mniu zahatru hukana, heni gari lala hula uheya, ngariliziao, riholelea wandru, hindri yinu, ridésinfecter magari, ne zindru pia. Après ça, alhamdulillah, wanu wa respecter o ze mesures zahao. Rangu wakati mlo pvanu, kamdjaona tabu husu ye mazofera wapvirao pvanu hawo wanadamu kana engapvo wandru wamtabishani hau ngwaelewao ye programu yahanyu? Alhamdulillah, makati rilo pvanu kapvatsi mwanadamu yashi ya haraya yafanya ze ndrongoo. Na heni mndru utsandza rimhole yinu, sha ngutomba hindru yahe hatri yange hapviri, handjiyo garini. Rikandza ridjuwe, epvanu nyinyi nyi handisa sa yanga hata sa ngo pvanu nyi utimizi? Harumwa journée rihana ekipu mbili. Ekipu ya mwando ngeranga rangu 6 heures hata midi, iroha, ekipu ya pvili ndjiya rangu midi hata 18 heures. Ewa, kalima dzima wadjo andza uyelezo wadjo kuhishiliya uhusu ye midji hama ndanyi, ndrongoo indrini wadjo waeleza uhusu no wade unu. Emidji iliyo hama ndasi, watso wa organiser programu yinu, ngamwashelezizo washinde wa organiser programu yinu, haukana programu yinu ngeitsongezao rikana mbapvi ya heze ndrongoo riziya uwade utsidjo rindjiya. Parce que déjà uwade ungu unu Komori, sha raha karitsuwona hakuyu, sha omwe ngarifanyo miri uziye raha wedjadja warirema. Ewa. Tsidjo conseil midji iliyo watsi organiser za ndrongoo, wafanye mi hama ndasi heli rafa.